Me alustame seda tänast programmi siin ühe väga huvitava loenguga. Ma palun kõigepealt teie ette Alvar Soesoo, kes on Eesti geoloogiateenistuse direktor, aga ma teeksin Alvarile liiga, kui ei ütleks veel ära, et tegemist on siis geoloogi, filosoofia, doktori ja professoriga, nii et loengu pidamine ka nii auväärt auditoriumi ees, kui täna siin saalis ei ole talle kindlasti võõras. Kõigepealt siis sissejuhatavaks loenguks teile, Alvar, sõna. Palun. Aitäh ja see oli kahtlemata väga, väga lahe sissejuhatus meie sellele suurele üritusele ja pilt ka ees. Et, ja mul on väga hea meel sellist loengut ka siin pidada. Ja mul on väga hea meel, et saalis on nii palju noori inimesi ja nii palju meie tulevikku. Ja Urmasel oli selles mõttes väga hea moment, millele ta rõhus, et üks asi on emotsioonid ja meie arvamused ja teine asi on tegelikult reaalsed teadmised. Ja vahel küll tundub, et need asjad lähevad järjest rohkem lahku üks teisest või teine teisest. Aga kui me vaatame seda maapõue nädalat, kui te siis kuupäevade vahemikku vaatate, siis see on väheke pikem kui nädal. Geoloogid siin koos mäemeestega defineerisid oma nädala, mis on siis pikem järelikult kui 7 päeva. Noh, muudame lihtsalt ajalugu sellega. Aga minu teada ka tegelikult see päev või maapõue nädal tegelikult ei olnud tahtlikult pandud kokku selle Euroopa päevaga, ehkki süsi ja teras on kõik geoloogilised asjad, teras ju raud. Raud tuleb ka maa seest, ei tule, ta ei teki niisama. Nii et ma loodan, et inimesed, kes on saalis ja ka nende sõbrad ja Facebooki kaaslased ja muu sotsiaalmeedia kaaslased saavad ka teada, et see toimub ja seal on palju üritusi, kust saab kõik osa võtta ja mõnuleda. Mõnes mõttes on maapõu ära defineeritud siis juba majandusega. Ja me räägime järjest rohkem majandusest kui sellisest ja me räägime järjest rohkem kasumlikkusest ja kõik me tahame olla rikkad. Ja seal on siis teine nii-öelda grupp inimesi, kes siis ütlevad, et tegelikult ka põlevkivi ei peaks rohkem tootma ja üldse ei peaks Eestimaa midagi maa seest rohkem välja võtma, sest me saame ka lauluga hakkama. Aga noh, kas me peame nüüd päris rikkamaks saama, selles ma kahtlen, aga praegu on pigem küsimus selles, et kuidas me suudaks säilitada oma seda head elujärge, mis meil tegelikult 20 aastaga on siin Eestimaal tekkinud. Kuna see hea elujärg tekib niimoodi väikeste sammude kaupa, siis me tegelikult ei märkagi, et me oleme 10 kordi rikkamad, kui me olime 20 aastat tagasi. Ja siin maapõu tuleb nagu appi, aga ma tahtsingi just öelda, et maapõu on tegelikult mitte ainult maavarad. Hetkel me isegi ei tea, et millised maavarasid me peaks nagu lisaks kaevandama. Maapõu on ka tugi ehitistele, turvalisus, maapõu on kogu ehituskeskkond ka nendele, kes lähevad maa alla, fundamentid lähevad maa alla tihti. Maapõu on ka koht, kus on hoiul meie väga suur loodusressurss, põhjavesi, jogivesi ja maapõues on ka soojust. Et kõik need huvitavad asjad on ühe sellise vööndiga seotud, eks ju ma ei hakka defineerima, mis on maapõu, geograafia õpetajad on selle ammu ära defineerinud koolides, aga küll ma peatuks korraks ühel mõistel sellel samusel, mis sellel nädalal siis läbi jookseb meist kõigist, loodetavasti ka pressist, ehk maavara. Mis asi see maavara siis tegelikult on? Kas kõik on maavara, liiv, kruus, savi, mis te arvate? Igal pool, kus te liiva näete, on maavara. On? Ei ole? On? Kas fosforiit on Eesti maavara? Põlevkivi on Eesti maavara? Kas põhjavesi on maavara?
aga ilusad vaated, loodus, maastik. On? On loodusvara. Maavara tegelikult kõige lihtsam definitsioon ongi seal, et siin on üleval ka, et ta peab olema kellegile kasumlik. Et keegi saab kasumit teenid selle pealt. Siis kruus muutub maavaraks sellel hetkel, kui kruus on nii palju vaja, et need, kes seda kruusat oodavad, nad saavad teenivad veel kasumit ka, et ei pea selle peale peale maksma, et kruusat oota. Ja tihti süüdistatakse geolooge ka, aga mäemehi, et näed, avasite jälle karjääri või kaevanduse, et see on väga paha asi. Aga ükski kaevandusettevõte ei ava oma karjääri ega kaevandust lihtsalt sellepärast, et põnev on kaevata. Keegi peab tellima seda materjaali ja meie teiega tellime. Me tahame ikka uut mobiiltelefoni ja ma ei tea, mina vahetan iga 4 aasta takka, mõni teist vahetab võib-olla 2 korda aastaseks. Ja seal on nii palju neid uusi maavarasid sees, uusi metalle sees, et iga telefoni vahetus tähendab kellegile kaevandajale suuremat tulu ja keskkonnale suuremat koormust. Nii et kõik on seotud omavahel ja kui me nüüd vaatame, et kuna siis huvi tegelikult selle looduskeskkonna ja nii-öelda maa sees oleva vara suhtes tekib, et see huvi tekib ikkagi siis, ta on majanduskasvuga väga seotud. Ja aga samas, ega keegi meist ei taha ju uut kaevandust karjääri oma tagauuele või keegi, kes tahab teist karjääri, et kellel on mingi maa maja ja seal hakatakse kohe taga kaevandama, tõske käsi püsti palun. Noh, mina peaaegu tahan, eks ju. Seal on ka positiivsed momentid sees. Majanduslik ebavõrdsus on riikide vahel olnud viimased 1000 aastat või rohkem. See jätkub ja see ebavõrdsus on ka maavarade tõttu. Ja mitte kõik maavararikkad riigid ei ole tegelikult rikkad riigid. Küll need erinevused vähenevad, kui me vaatame teatud Afrika riike, ma ei hakka neid nimetama, kus on ülimalt rikkad maapõue ressursside poolest ja enamus inimesi, 90% elab ülimalt vaeselt. Nii et see viib sõdadeni ja sõdade ajalugu on olnud ju pikk maavarade osas ja pärast. Mõned ütlevad, et 1000 aastat, mõned ütlevad, et isegi rohkem. Aga tihti öeldakse, et kaevandamine on halb, aga keskkonnale, aga kui me ehitame uue kaubanduskeskuse, see on hea. Tegelikult kaubanduskeskuse ehitamine ei ole suur projekt, aga isegi selline väike projekt paneb nii-öelda loodusele, looduskeskkonnale, oma pitseri peale. Aga sellest me tavaliselt ei räägi, eks see on siuke lõbu ja mõnu. Kui me teeme suur projekte veel, noh, ma ei mõtle nüüd Rail Balticut Eesti jaoks või siis Helsinki-Tallinna tunnelit, mõtleme nagu maailma mastaabis suur projekte, on veel suuremaid projekte. Kui me ehitame näiteks raudteed läbi vihmametsa, te ei kujuta ette, milline looduslik pitser või loodusele pannakse, milline pitser sellega peale ja kuidas see nii-öelda muudab kogu mitte ainult seda lähikeskkonda, aga ka kaudset keskkonda ja osa muutusi tuleb läbi sotsiaalse keskkonna muutuste. Ühtegi suur projekti ei tehta ilma inimesteta, mitte praegu veel, varsti hakkavad robotid tegema meie eest muidugi selliseid asju, aga ei teie eluajal ega teie laste eluajal veel inimese osa nagu ei vähene nendes asjades. Aga see lause või see fakt ei ole emotsioon ja see on see, mida siis suurriigid vähemasti väga tugevasti taga ajavad, et energia ja maapõue ressursid on tegelikult majandusedu peegel või alus, ükskõik kuidas me ütleme. Aga kus siis asuvad geoloogid ja nii-öelda need inimesed, kes siis seda asja ajavad? Geoloogia on teadus, sinna võib mäenduse ka peaaegu otsa panna ja öelda, et mis põhineb sellistel väga teaduslikel teadustel, eks füüsika, keemia, matemaatika, praegu vaadatakse ressursse ka väga palju kaugemalt juba, eks ju,
asteroididelt ja minnakse ka väikesüsteemi lähiplaneetidele juba selliste mõtetega. See on kümneid ja kümneid aastaid arenenud need mõtted, nii et ma panin ka sinna planetoloogia sisse. Ja kuskile sinna siis tekib ka maapõue ressursside uuring kõikidele nendele teadustele baseeruvalt, aga see, kes annab nii-öelda startipaugu, on ikkagi ühiskond, meie teiega. Kui me ei vajaks uut autot, siis me ei vajaks hunnikusmetalle ja me ei annaks seda küsimust või soovi välja ja geoloogid ei hakkaks otsima uusi ressursse ja mäemehed ei hakkaks avama uusi karjääre. Aga Eestil on omad strateegilised ressursid olemas. Igal riigil on strateegilised ressursid ja lihtsalt ressursid. Ja tihti räägitakse Eesti strateegilistest ressurssidest kui põlevkivist. Kas keegi tahab lisada sellele põlevkivile veel midagi juurde? Mis võiks olla strateegiline Eesti jaoks? Nii, fosforiit, mis veel? Põhjavesi. Tegelikult on nimekiri pikk ja mina ei oska teile ka öelda, et kuidas defineerida täpselt strateegiline ressurss, aga see on midagi väga tähtsat, eks ju. Ja noh, põlevkivi on meie jaoks tähtis olnud, kas see on nüüd aasta number 102, kus Eestis on põlevkivi kaevandatud millegi tarbeks. Kunagi rootslaste soomlastega rääkides, kui põlevkivi tähistas 100. aastapäeva, ma olin väga selline õnnelik ja ütlesin, et me oleme nii arenenud riik, me oleme 100 aastat kaevandanud. Soomlased vaikselt ütlesid, et jah, me oleme 500. Ja rootslased irvitasid soomlasi, eks, aga ülevalt alla vaatavad, meie 1000 ja meie 100. Kõik mõnus, aga jah, põlevkivi on see, millest räägitakse ja räägitakse veel pikalt ja juba räägitakse, et põksit tuleb ja mõni juba ütleb, et põksit algas, eks ju, põlevkivi saab ju kasutada mitte ainult ahju ajamiseks, ta saab teha ka muid tooteid ja ilmselt need ajad on ka põlevkivil ees. Aga põlevkivi ilmselt te kõik tunnete ära, eks ju, Eesti põlevkivi on päris hea maailma mastaabis, kukkersiidiks nimetatakse seda Eesti versiooni, aga põlevkivisid on maailmas väga palju. Majandusest ka, see on põlevkivi aastaraamatust, Eesti põlevkivi tööstuse aastaraamatust väljavõte lihtsalt, ma ei tea, sinna kaugele ei paista see lugeda, aga siin on tulu riigikassasse 2017. aastal 2016-15, siis te näete, et see tulu riigikassasse iga aasta on kuskil 100 miljonit. Mitte ühe ettevõtte, aga ühe, ütleme, valdkonna, ehk põlevkivi tulu. Ja töökohtade arv on ka kuskil 7000 ringis olnud, eks ju viimased 3-4 aastat. Ja müügitulu on seal kuskil 600-700 miljoni vahel. Nii et nagu oleks tööstus, millel on mingid numbrid ka küljes, eks ju, statistikud arvutavad kõik asjad kenasti kokku, et selle taga nagu midagi on. Aga kui keegi tahaks öelda, et kui palju me lubjakivi ja dolomiiti kaevandame ja mis on selle sektori nagu tulu, siis ega meil väga head sellist statistikat tegelikult ei ole kogu maapõue sektori kohta. Aga me teame, et see annab nagu kogu riigi majandusse noh, ilmselt kokku alla 5%, aga ta annab ikkagi nagu olulise väärtuse. Mis siis tulevik on? Tulevik on geoloogide arust kolmes selles materjalis. Ja need on teile kõigile tuttavad, eks ju, fosforiit, graptoliit, argiliit, rauamaak, aga ka muud metallid aluskorras. Graptoliit argiliit on selline must kilt, eks ju, milles on palju metalle. Vanasti nimetati teda titaneema argiliidiks ja kunagi eelmise sajandi 40-ndatel on sellest ka uraani toodetud päris tuhandeid tonne. Fosforiit on võib-olla see, kes ei ole vist Eestis inimest, kes ei ole kuulnud, eks ju, fosforiidi sõjast ja sellistest asjadest ja et pandi kinni ja ütleme 80-ndatel oli tõesti situatsioon, mis võib-olla ei oleks meile meeldinud.
kui oleks avatud suurel arvul suuri uusi kaevandusi, oleks muutnud Eesti rahva nii-öelda keelepoliitikat võib-olla, sest võõrrahvaste sisseränne ja kõik siis, mis olid planeeritud, aga see oli ka teistpidi väga hea moment ärakasutamiseks, et Eesti riik nagu uuesti vabaks sai. Et ma kutsuks teid üles, et anname sellest fosforiidisõjast praegu lahti. Ehkki aegajalt räägitakse, et noh, fosforiidist on saanud nagu selline paha tempel, et kui sa tahad väga paha olla, räägi fosforiidist, räägi fosforiidi kaevandamisest ja siis sa oledki paha, aga kui sa ütled ei sellele, siis sa oled väga hea, eks ju. See ei ole nüüd enam roheline versus, eks ju, midagi muud. Sellest on saanud selline klišee emotsioon, mille taga ei ole enam ühtegi teaduslikku fakti. Anname fosforiidi sõjast lahti ja mõtleme loovalt. Ma ei kutsu kedagi üles, et hakkame fosforiiti kaevandama, sest geoloogidel on siin ära teha väga suur töö, et otsustada, kui suur meie ressurss on. Nende numbrite järgi see ressurss on 3 miljardit tonni fosforiidi kaevandusi. Ütleme, need on need maardlad, mida me teame, aga see info pärineb 80-ndatest. Need on ka päris suurel maa-alal ja jumal, ei ole seal ei ühtegi arendajat, ei ole seal ühtegi panka taga, kes tahaks selle maa kõik üles kaevata selle teadmisega, mis meil praegu on. Mitte keegi ei investeeri sinna ühtegi senti praegusel hetkel, sest teadmised on puudu. Tänapäevased teadmised on puudu. Aga milleks fosforiiti kasutatakse? Ma panin siia ühe asja, millest te võib-olla kõik pole kuulnud. Fosforeen, eks ju? Grafeenist olete kuulnud? Kes on grafeenist kuulnud? Kellegil on juba mingisugune ühendus ka, eks ju, tehnoloogiline. Fosforeen on üks tuleviku materjal, kindlasti. Ja ütleme niimoodi, et sellest hakati rääkima mõned aastat tagasi, aga seal on ka hästi palju teadust on veel vaja teha, et sellest nagu kasu tekiks. Muidu ju fosforiit läheb ju väetist tootmiseks, eks ju. Seda kõik teavad. Aga kas te teate, et Eesti fosforiidil on veel üks väga oluline kaalukas osa? Nimelt haruldased muldmetallid, mida Euroopa Liit väga taga ajab, või kogu Euroopa, kõik Euroopa riigid ajavad taga, sest nad ei tooda haruldasi muldmetalle. Eesti fosforiidis on nende haruldaste muldmetallide kontsentratsioon päris kõrge. Nii, see teine tuleviku maavara, kes on siin Pakri pangal käinud, siis mäletab, eks ju, mingi 4 meetrit tumedat kilta, meri on siin kuskil allpool, ehk kruptoliit argilliit, see on kehva põlevkivi, aga tal on palju metalle, aga praegusel hetkel me ei oska neid metalle sealt niimoodi kasumlikult välja võtta. Ja kui me ei võta neid kasumlikult välja, siis järelikult, mis see tähendab? See tähendab seda, et ta ei ole maavara. Aga nendele metallidele, mis selles kruptoliit argilliidis on nõudlus tegelikult olemas. Ja need metallid uraani kõrval, noh, uraani meile vaja ei lähe praegu, vähemasti nii kaua, kui meil see tuumajaama ei ole, aga tsink, mis veel? Molübdeen, vask, pisut, vanaadium. Ja vanaadium on võib-olla nüüd see materjaal, mis on ka praegu hästi kuulus, eks ju. Vanaadium, koobalt, nikkel, mille pärast need materjalid nüüd kuulsaks muutusid või need metallid, kes teab. Kuidas eesti keeles on akud, patareid, akud, elektriautod. Elektriautode tulemine paneb turu täiesti teistpidi tööle. Tekivad täiesti uued metallid ja üks nendest metallidest on vanaadium, mida meil on. See on küll uraanikaart, aga ega uraan ei ole ka nagu selles mõttes maailma turusituatsioonist kadunud. Küsimus on selles, et kuidas teda toota odavalt ja kuidas, mis teha nende jäätmetega. Aga vanaadiumile juurde koobaltit ilmselt Eestis ei ole ja nikkel, eks ju, ja kui nüüd elektriautod vahetavad tõesti nii-öelda sisepõlemismootorid välja ühel hetkel, siis ka suureneb väga hüppeliselt suureneb vajadus vasejärele. Nii et turg pidevalt muutub, aga
Sellel kaardil siis oligi lihtsalt, et mida punasem, seda suuremad konsentratsioonid ja näiteks graptoliit argiliit on, katab suure osa Põhja-Eestit ja siin idaosas me oleme leidnud proove, kus ühes tonnis on umbes 1 kilo uraani, kujutate ette. Aga noh, see on siiski, ma ütleks, tervisele ohutu, nii et te võite sellele kivile lähedale minna ja tegelikult teiega midagi ei juhtu. Aga jah, me oleme arvutanud ka välja need mahud ja need mahud on siis kümnetes miljonites tonnides, näiteks uraani on 6,6 miljonit tonni, selleks jätkuks maailma tarbimise tarbeks, kui me selle kõik kätte saaks, ma ei tea, 10 000 aastaks võib-olla umbes. Nii et see on väga, väga, väga suur kogus tegelikult. Aga tsink, molübdeen, eks 10-20 miljonit tonni, kas see on nüüd suur kogus või väike kogus, noh, otsustage ise, ta ei ole kaevandamisväärne kogus, kindlasti mitte. Aga selle Lääne-Eesti kohta me tegime 3 metalli peale, siis uraan, tsink ja molübdeen ka ühe arvutuse. Need on nüüd 2013 tehtud turuhindadega, et ühe ruutmeetri väärtus ainult 3 metalli jaoks on kuskil 190 eurot. Rääkige nüüd, et Eesti ei ole rikas maa, eks või maavarade poolest. Räägime ruutmeetrist, eks ju. Paneb mõtlema, aga tehnoloogiat ei ole, kuidas seda kätte saada. Nii et iga selline algatus muidugi eeldab väga suurt tööd ja see töö ei saa põhineda emotsioonidel. Teadmistel, füüsikal, keemial, matemaatikal, mis kõik kokku moodustavad materjalitehnoloogia ja mille peale pannakse siis muud keemiatehnoloogiad, et see asi tekiks. Siis kolmas seal nimekirjas oli rauamaak, mida me näiteks Jõhvi kandis teame umbes 80 aastat juba ja esimese Eesti Vabariigi aegadel ka puuriti. Ja kujutage ette, aasta 1937 puuritakse 700 meetri sügavusele päris kiiresti, saadakse kätte selline puursüdamik. Ja ma hea meelega laseks siin ühe puursüdamiku ringile, antke üksteisele edasi, katsuge käega ära, mis see puursüdamik on. See puursüdamik oli küll väiksem, mis Eesti ajal, esimesel iseseisvuse ajal puuriti, aga ta on olemas ja 700 meetrit ikkagi on väga tohutu sügavus maa sisse minemiseks. Ja geoloogid nüüd uurivad uuesti seda, sest see maak ise on umbes 250 meetri sügavusel ja sealt allapoole nii-öelda settekihtide all ja seda keegi ei hakka karjääriviisiliselt kindlasti kunagi kaevandama. Geoloogid on arvutanud selle võimalikuks koguseks umbes kuni 1 000 000 tonni rauda või raudoksiidi. 1 000 000 tonni, kas see on suur või väike kogus, see on väga suur kogus. Aga praegusel hetkel raua hind ikkagi on selline, et ta nii-öelda veel ei ole selline ahvatlus maa sees. Aga me ei tea ka sellest midagi suurt. Aga selle samuse rauaga on seotud üks teine asi. Ma lasen teise kivimi pala ringi, kus on siis teised metallid sees, mis on siis nii-öelda sulfiidsed metallid. Seal on tsink, plii, vask, nikkel, pisut koobaltit ja võt seda tüüpi kivimites on tavaliselt hõbedat ja kulda ka. Nüüd jõuame nii-öelda loodusvara juurde ka pisut. Kunagi on Eestis mineraalvett pakutud palju laialdasemast diapasoonis kui ainult värska, eks, mis praegu on saadaval. Ja nagu keegi mulle just ka mainis, et osa värskalt toodetakse ka kuskil Tallinna külje all, et tal ei ole ka selle sügava 450 meetrise puurauguga suurt sidet, mis asub Eesti kagunurgas värskas. Aga oli aegu, kus oli Kuressaares ja Kärdlas oli oma vesi ja see on nüüd koht, kus Eesti saaks kindlasti oma kaubandusbilanssi paremaks teha, väliskaubandusbilanssi ja mitte Eviani vett nii palju sisse osta, aga võib-olla
juua nagu oma maa vett, mis tõesti maa seest tuleb. Aga kui te olete Evioni vetega väga ära harjunud, siis loomulikult ma ei hakka pikalt seda Eesti vett siin kiitma takka. Aga puhas joogivesi eestlastele ei tähenda mitte midagi, eks ju. Et noh, need inimesed, kes ütlevad, et Pandivere on meie põhjavee kants ja sellepärast ei tohi kaevandada seal üldse, nendel on osaliselt tõsi taga, aga kuskil pool maailmast on janus, puhta vee janus juba. Ja loodame, et Eestis nii hullusti ei lähe, aga selles mõttes kindlasti, et me oleme üks väheseid riike, kes enamasti kasutab oma põhjavett just joomiseks, aga ka muuks tarbeks. Eks ju. Enamus maasid ju kasutab kõike, mis järved, jõed ja on maid, kes ju puhastavad ka merevett, eks ju, sooladest, et see siis nii-öelda joogiveeks teha. Meil see täitsa olemas. Kõik kristalsed kivimid, ehituskivi, killustik on meil ka olemas, ei ole kunagi kasutatud. Me ostame seda sisse, tee-ehitus on killustikku, läheb palju, eks ju, ja üldse ehitussektorisse läheb killustikku ja ehituskivi. Tegelikult on meil need kõik olemas. Ma mäletan, kunagi ammu käisid Moskva, geoloogid käisid meie alutaguse grafiiti sisaldavaid kneisse nii-öelda proove võtmas ja siis nad võtsid kõik ära, mis võtta andis. Ja siis nad otsisid mikroteemante. Ja me ei saanudki teada, kas meil siis teemante ka on seal või ei ole, eks? Sest nad korjasid kogu selle kivimi ära. Peame uuesti puurima ja uuesti vaatama. Eesti ressurss, millest ei räägita, eks? Aga tahaks seal kindlasti nimetada ka seda ressurssi, mis minu pilgul on siiani ülimalt vähe kasutatud ja kõik need sekundaarsed, noh, neid nimetatakse jäätmeteks, eks ju, geoloogid on ammu nimetanud nad juba sekundaarseteks ressurssideks. Ka põlevkivisektoris tekib ju miljonites tonnides jäätmeid iga aasta. Aga see ei ole tegelikult jääde, see on ikkagi sekundaarne ressurss, kui me jõuame oma tehnoloogilise arenguga nii kaugele, et me suudame selle koheselt võtta nii-öelda millegi tegemiseks, mida on vaja. Siis me oleme väga edumeelne riik. Aga ka lubjakivi ja tolokivi kaevandamisel on teatud peeneid fraktsioone, mida saaks rohkem kasutada. Aga me peame ka tulevikku suunatuna vaatama, et juhul kui hakatakse fosforiitid töötlema ümber, et mis me siis selle jäätmega teeme, et me siis ei hakka jälle suuri kuhjasid kuhjama, aga kasutame selle kohe ära. Nii et sellega on vaja kohe tegutseda. Et keegi peab need tehnoloogiad välja mõtlema, olenemata isegi sellest, kas me hakkame fosforiiti kasutama või ei hakka fosforiiti kasutama. Noh, kuni sinna nii ei välja suurte ehitiste lammutamine hästi moes, eks ju, paljud ehitised koosnevad betoonist, telliskividest, aga kus see betoon ja telliskivi tuleb, eks? See on kunagi tulnud ka maapõuest, nii et see on absoluutne maaressurss. Kust me neid teadmisi saame ja geoloogid on selles mõttes suhteliselt väheste emotsioonidega inimesed, ja nad kaardistavad lihtsalt nii-öelda maapinda ja siis üritavad ikkagi puurauke ka puurida, mis on täiesti kahjutu keskkonnale, uskuge mind. Ja siis me kaardistame selle Eestima kunagi ikkagi ära, need valged alad ei oma veel üldse sellist väga, väga pädevat kaarti, eks? Need vajavad kindlasti rohkem uurimist. Aga noh, siin need punased alad on ära märgitud, kuhu me siis tahame geoloogiateenistusega oma fookuse praegu panna. Miks just see Lääne-Eesti, kes arvab ära, eks ju, et miks seda on praegu vaja uurida? Fosforiiti ju seal ei ole, eks ju. Metalle ka me ei tea seal eriti. Aga riik arvab, et lõpuks me jõuame ikkagi selleni, et me teeme saartega püsiühenduse. Ja püsiühendusel on kaks võimalust, eks ju. Kas teha suur sild või mis see teine variant on? Tunnel. Nii, kumb variant praegu peale jääb, seda ma ei oska öelda, aga tihti räägitakse, et sild on selles regioonis väga kahjulik, kuna noh, ta ei meeldi lindudele ja hüljestele eriti. Aga noh, need emotsioonid ja vabad otsused, ma loodan, et teevad haritud ametnikud. Paar näidet välismaalt,
meie naaberriikidest, eks me tahtsime ju viie eduka riigi sekka jõuda, rikkama riigi sekka jõuda ja noh, meil siin samas lähedal asuvad on ju väga rikkad riigid, eks ju Soome ja Rootsi. Ja Soome on nüüd ka maailma edetabelis kõige õnnelikum riik. Siis kuidas see maavarade kaevandamine seal on toimunud, see on nüüd Rootsi kuskil pikaajaline graafik, eks ju. Ja kui te näete nüüd aastal mingi 2010, siis see trend on suundumas ikkagi väga kõrgele ülesse. Ilmselt mitte sellepärast, et rootslased tahavad ilmselti kaevandada, aga pigem sellepärast, et see materjal, mis neil on olemas, teeb neid rikkaks. Ehk vajadus, meie teiega oleme hästi seda vajadust tekitanud. Vaatame Soome osa, noh, Soomes on praegu päris palju selliseid teadaolevaid ressursse, kaevandusi oli ka mingi 50, eks ju, ja Soomes oli väga tagasi hoidlik kuni aastani 2008-2009, eks ju, siis kui see nii-öelda ka majandusmull lõhkes, väga tagasi hoidlik oli see ressurss, mis välja kaevandati, ja sealt siis järsku hüppeline tõus, eks ju, kümnetes kordades, eks ju, ja see ilmselt jätkub veel aastani 20 ja sealt edasi. Aga noh, need laused on ju väga klassikalised, et mida me peame arvestama. Säästlik kaevandamine ja selle ressursi kasutamine on vajalik sotsiaalmajanduslikuks heaoluks. Selle vastu keegi ei vaidle. Noh, keegi ikka võib vaielda, et me ostame Hiinast, aga Hiina ka ju kaevandab kuskil või Hiina ostab siis kuskil kolmandast kohast ja kolmas koht ostab neljandast kohast. Aga maavarade hulk on ju piiratud, eks ju, et me ei saa kaevandada seda, mida enam ei ole, eks ju, nii Eestis kui maakeral. Nii et kogu see iva on tegelikult selles, et me peame leidma selle hea balansi siis nii-öelda kaevandamise ja kasutamise vahel ja keskkonna vahel ja sotsiaalse keskkonna vahel ja me peame siis nii-öelda kasutama teadlikkust, ehk tarku inimesi, mitte tegema emotsionaalseid otsuseid ja mitte kirjutama sinna portaalidesse, aga mina arvan. Väga tark inimene ei arvagi, eks ju, sellistes kohtades midagi, ta arvab teistes kohtades. Aga tulevik, nüüd kenad inimesed kõik kohal. Noored inimesed, kes tahaks gümnaasiumis geoloogiat õppida ühe ainena? Tõstki käsi püsti. Julgelt, õpetajad ei näe. Okei. Kes tahaks, et ainete maht gümnaasiumis väheneks kaks korda? Tõstki käsi püsti. Samad inimesed. Okei. Siis on meil pikk töö veel teha, aga me teeme selle töö kindlasti ära ja üks nendest töödest, mida me oleme juba alustanud, on see, et Eesti õpilased on käinud ükskord juba rahvusvahelisel maateaduste olümpiaadil ja selle aastal toimus ka nii-öelda riigi maateaduste olümpiaad ja nendest asjadest te kindlasti veel kuulete. Ja me loodame, et me saame anda oma panuse, et kui ma järgmine aasta siin räägin ja küsin sama küsimust, siis äkki neid käsi tuleb nagu rohkem püsti, sest see teadus on seotud väga otseselt sellega, kui rikkad me oleme. Nii et sellega ma lõpetan ja ma tänan auditoriumi selle pika traktaadi ärakuulamise eest. Ja Alvarile suur aitäh. Kas keegi tahab küsida midagi, kas kellelgi jäi mingi või repliigi auditoriumist veel enne, kui me järgmise päevakorra punkti juurde läheme. Ma ei tõusnud kätt, ma ikkagi ise küsiksin korraks ühe asja juurde, ehkki korraks nagu vilkus ka, kuski, aha, palun, ole hea. Palun, sellest arvutist. Saa, aga kas pannakse kuhu küles? Kätte ei saa, luban. Ei trüki välja mitte midagi, aga ekraanile saab. Aga kui sobib. Kui noor härra tahab enda ekraanile koju. Ja enda ekraanile saab, aga kätte ei soovita. Ei tasu paperit raisata. Ja. Me paneme nad Eesti geoloogiateenistuse kodulehel üles ja sealt saate kenasti kõik kätte, et saadame lingid õpetajatele.
lingid õpetajatele ja siis sealt need tulevad. Ma korraks küsiksin ikkagi veel ka ühe asja, just selle sama fosforiidi kontekstis, eks ju, et see fosforiidi sõda ja see kõik ongi ühiskonnas nagu väga kuum teema, sest see tekitab väga palju emotsiooni ja tundeid. Aga lihtsalt ühe-kahe sõnaga, et kui palju on maailmas arenenud või muutunud vahepeal siis fosforiidi kaevandamise tehnoloogiad, et kindlasti see üks probleem seal 80-ndate lõpus oligi seotud selle kaevandamise noh, absoluutselt ebakeskkonnasõbraliku sega. Absoluutselt õige märkus selles mõttes, et kui me vaatame 80-ndaid ja praegusi aegu, siis ütleme iga 10 aasta takka, siis tehnoloogia tegelikult muutub drastiliselt ja noh, sellest ei ole suurt järgi jäänud midagi, mis oli 80-ndatel ja kui tänapäeva keskkonnanormatiive vaadata, siis ma imestan, et nii palju julgeid kaevureid on, kes ikkagi tahavad kaevata ja on nõus kaevama, et see, noh, ühiskond on nii suuresti muutunud, et kui isegi see teema nüüd uuesti lauale tõuseb peale seda, kui me oleme 5 aastat uurinud ja leidnud, et tasub üldse tõusta sellel teemal kuhugi, siis noh, hirmudeks ei ole kohta.